ሰላም ውድ የማትስ አካዳሚ ቲዩብ ቤተሰቦች በዛሬው ቪዲዮ ይዤላችሁ የቀረብኩት በ2016 ዓመተ ምህረት በኢትዮጵያን ካላንደር ማለት ነው ኦንላይን ለሚፈተኑ ተማሪዎች የተሰጠውን ማቴማቲክስ ሞዴል ኤግዛሚኔሽን ነው ይዤላችሁ የመጣሁት። እንደምታስታውሱት አምና ወይም 2016 ዓመተ ምህረት ላይ በኦንላይንም በፔፐርም የተፈተኑ ተማሪዎች ነበሩ። እንደምታውቁት በፔፐር ለተፈተኑ ተማሪዎች ፓይለት ኤግዛም ተሰጥቶ ነበር። ፓይለት ኤግዛም ማለት የሙከራ ፈተና ማለት ነው። ያ ፓይለት ኤግዛም ከዋናው ኤግዛም ጋር በጣም ተቀራራቢነት ነበረው። እነዛን ፓይለት ኤግዛሞች አንብበው ሰርተው የገቡ ልጆች ሰክሰስፉል እንደነበሩ የምናስታውሰው ነው። ለኦንላይን ተፈታኞች ደግሞ ልክ እንደ ፓይለት ኤግዛሙ ኦንላይን ሞዴል ኤግዛም ነበራቸው የሙከራ ፈተና። ያ የሙከራ ፈተና ምን ይመስላል የሚለውን በዚህ ቪዲዮ ይዤላችሁ መጥቻለሁኝ። የባለፈውን ፓይለት ኤግዛም እና ኢንትራንስ ኤግዛም ምን ይመስላል የሚለውን ነገር ማየት የምትፈልጉ ልጆች ቻናሌን ሰብስክራይብ በማድረግ እያንዳንዱን ስራ ገብታችሁ ማየት ትችላላችሁ ማለት ነው። የ2016 ዓመተ ምህረት ኦንላይን ሞዴል ኤግዛሚኔሽን ምን ይመስላል የሚለውን የማትሱን ፓርት አብረን የምናይ ይሆናል። ቀጥታ ወደ ጥያቄው የምወስዳችሁ ይሆናል። እስከ መጨረሻው አብራችሁኝ እንድትሆኑ በትህትና ጠይቃለሁ። ወደ መጀመሪያው ጥያቄ ስንሄድ the following table shows the amount of meat consumed by 20 households in the month of March ይለናል። እዚህ ቴብል ላይ ሃውስሆልዶች አሉ። ሃውስሆልዶች አሉ። ሌላው ደግሞ ሌላው ደግሞ amount of meat consumed by the household ተሰጥቶናል። አንደኛው ጥያቄ የስታቲስቲክስ ጥያቄ ነው። ቫሪያብል እና ፍሪኩዌንሲ እንሰጣለን ማለት ነው። አንደኛው ኮለም ላይ ቫሪያብል 1 አለ፣ ፍሪኩዌንሲ 1 አለ፣ ቫሪያብል 2 ፍሪኩዌንሲ 2፣ ቫሪያብል 3 ፍሪኩዌንሲ 3፣ ቫሪያብል 4 ፍሪኩዌንሲ 4 አለን ማለት ነው። ዳት ምን የሚል ፎርሙላን ለመጠቀም ይመቸናል። ጥያቄው for the given months what was the arithmetic mean amount of meat consumed by the 20 households ይለናል። ጥያቄው የሚን ጥያቄ ነው። በዚህ ቴብል መሰረት የምንጠቀመው ፎርሙላ x bar or the mean of this data is equal to the sum of xi fi over the summation of fi ወይንም ይሄን ተንተን አድርገን ስንጽፈው x1 times f1 plus x2 times f2 plus x3 times f3 plus x4 times f4 over f1 plus f2 plus f3 plus f4 ይሆናል ማለት ነው። f1 plus f2 plus f3 plus f4 ማለት the total number of the household ማለት ነው። ለእያንዳንዱ x1 እና f1 ቫሊዩ እዚሁ ቴብል ውስጥ ስለምናገኝ ቀጥታ ነው ሰብስቲዩት የምናደርገው። the mean of this data is equal to x1 times f1 ማለት 5 times 3 ማለት ነው። 5 times 3 plus x2 times f2 which is 8 times 5 plus x3 times f3 is 10 times 7 plus x4 times f4 which is 15 times 5 over f1 plus f2 ማለት 3 plus 5 plus 7 plus 5 ይሆናል ማለት ነው። ይህንን ካልኩሌት ስናደርግ 15 ሲደመር 40 ሲደመር 70 ሲደመር 75 ሲካፈል ለ20 ይሆናል። እነዚህን ቁጥሮች ቀጥታ ስደምሩ የምታገኙት 200 over 20 ነው የሚሆነው። ይህን ቁጥር ሲምፕሊፋይ ስናደርግ የምናገኘው 10 ይሆናል ማለት ነው። arithmetic mean amount of meat consumed by the 20 household ምን ይሆናል ማለት ነው? 10 ይሆናል ማለት ነው። ከምርጫችን ውስጥ 10ን የምናገኘው ምርጫ ኤ ላይ ነው። እዚች ጋር ኤ ብዬ ባከብም ኦንላይን ተፈታኞች ግን ማክበብ ሳይሆን የሚችሉት ይመጡና እዚህ ጋር ያሉትን አንዱን ክሊክ ያደርጋሉ። ስለዚህ ኤ ጋር መተው ክሊክ ሲያደርጉ መልሱን መለሱ ማለት ነው። የአንደኛው ጥያቄ ይሄንን ይመስላል።
ወደ ሁለተኛው ጥያቄ ጋር ስንሄድ the rational root of the polynomial equation 6x the power of 4 plus x cubed plus 2x minus 24 is equals to 0 is ይለናል። ምን ተሰጥቶናል? ሁለተኛው ጥያቄ ላይ የሆነ ፖሊኖሚያል ተሰጥቶናል። ኦኬ ፓወሮቹን በአግባቡ የማይጽፈው ይህ ፈተና የተሰጠው በጉግል ፎርም ስለሆነ ነው። ስለዚህ ይሄንን እንዴት አድርጋችሁ ነው የምታነቡት ማለት ነው? ኦንላይን የምትፈተኑት 6 times x the power of 4 plus x cubed plus 2x minus 24 is equal to 0 የሚል የሆነ ፖሊኖሚያል ኢኩዌሽን ተሰጥቶናል። ጥያቄው የዚህ ፖሊኖሚያል ራሽናል ሩት የሚሆነው ከምርጫ ውስጥ የትኛው ነው የሚል ነው። ኦኬ ሶ ራሽናል ሩት ቴስት የሚነግረን ምንድነው የሚነግረን የ24 ፋክተሮችን ለ6 ፋክተር ማካፈል ነው። ኦኬ እያንዳንዷን የ24 ፋክተርን ለ6 ፋክተር እናካፍላለን። ስለዚህ እዚች ጋር አሁን ብልጥ መሆን ይጠበቅብናል። 7 ምርጫ ኤ ላይ 7 ኦቨር 3 የሚል አለ። 7 የ24 ፋክተር ስለማይሆን አውቶማቲካሊ ከምርጫችን ውስጥ አቮይድ እናደርገዋለን። ኦኬ 5 ቢ ጋር ስትሄዱ ደግሞ 5 ኦቨር 2 የሚል አለ። 5 የ24 ፋክተር ስለማይሆን ኦኬ the factors of 24 over the factors of 6 ስለምንጠቀም 5 over 2ንም አውቶማቲካሊ አቮይድ ማድረግ ይጠበቅባቸዋል። ኦኬ ፈተና ላይ ስትቀመጡ ብልጥ መሆን ነው። ኦኬ ሶ ኤና ቢን ኢሚዲየትሊ አቮይድ እናደርጋለን። የ24 ፋክተሮችን እና የ6 ፋክተሮችን ሬሾ ማውጣት ታይም ስለማይበቃችሁ ምክንያቱም ለእያንዳንዱ ጥያቄ የሚሰጠው ደቂቃ 3 ስለሆነ ምንድነው የምታደርጉት? ሰብስቲዩት አድርጋችሁ ቼክ ማድረግ ነው። ወይ ሲ ላይ ወይ ዲ ላይ ያለውን አንዱን ቁጥር ሰብስቲዩት አድርጋችሁ ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ። ሁለቱም ፖሲብል ሬሾ ስለሆኑ ሲ ላይ እና ዲ ላይ ያሉት ነምበሮች ፖሲብል ሬሾ ስለሚሆኑ ምንድነው የምናደርገው? ዳይሬክትሊ ፖሊኖሚያል ውስጥ ከተን ዜሮ የሰጠንን ራሽናል ሩት ነው ማለት ነው። ኦኬ ሶ ዳይሬክትሊ -3 ኦቨር 2ን ብንከት -3 ኦቨር 2ን ብንከት የሚሰጠን ምንድነው? 6 times -3 over 2 the power of 4 plus -3 over 2 the whole cube plus 2 times -3 over 2 minus 24 ይሆናል ማለት ነው። ሶ ይሄ ምን ይሆናል? 6 times 81 over 16 minus 27 over 8 minus 3 minus 24 ሆነ ማለት ነው። ኦኬ ሶ ይሄ ምን ይሰጠናል? 3 times 81 over 8 minus 27 over 8 minus the whole this thing minus 27 ይሆናል። ሶ ይሄንን ሪራይት ስናደርገው ምንድነው የሚሆነው? 3 times 81 minus 27 over 8 minus 27 ይሆናል። By the way, the whole this thing simplify ስታደርጉት የሚሰጣችሁ 27 ነው። 27 minus 27 the result is 0. Okay, አሁን ምን ሆነ ማለት ነው? -3 over 2ን ፖሊኖሚያል ውስጥ ስናስገባው ፖሊኖሚያሉ 0 ሆነ ማለት ነው። Therefore ምን ኮንክሉድ እናደርጋለን? -3 over 2 is the root of the polynomial ማለት እንችላለን። ኦኬ ሩት ነው ማለት ነው። ስለዚህ ዲጋ መሄድ አይጠበቅባችሁም ምክንያቱም -1 over 3 ሩት ከሆነ ሁለት መልስ ስለሚሆን ብልጥ መሆን ነው እዚች ጋር። ሶ -3 over 2 0 ሰጥቶናል ወይንም ፖሊኖሚያሉን 0 አድርጎታል። Therefore this number is the root. ሶ የሁለተኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው ሲ ነው ማለት ነው። ኦኬ በዚህ መልክ እንመልሳለን። ወደ ሶስተኛው ጥያቄ ጋር ስንሄድ የሎጋሪዝም ጥያቄ ነው የምናገኘው። እዚህ ሶስተኛ ውስጥ የተሰጠው ሎጋሪዝም ምንድነው የሚለው? ሎጋሪዝም ኦፍ 2x plus 1 minus logarithm of x plus 2 is equal to logarithm of x የሚል አለ። by default ቤዙ አልተሰጠም ማለት ቤዙ 10 ነው ማለት ነው። ሶ የዚህን ሎጋሪዝም ሶሉሽን ሴት ነው የተጠየቅነው። ሶ ቀጥታ ሶሉሽኑን ከመፈለጋችን በፊት ይህ ሎጋሪዝም ዲፋይንድ የሚሆነው x ምን ቢሆን ነው የሚለውን ነገር ስፔሲፋይ ማድረግ ወይንም
ዶሜኑን ስፔሲፋይ ማድረግ መቅደም አለበት ሶ ይሄ ሎጋሪዝም ዲፋይንድ የሚሆነው 2x plus 1 greater than ሲሆን x plus 2 greater than 0 ሲሆን and x must also be greater than 0 እነዚህ ሶስቱም ኢኒኳሊቲ መቀመጥ አለባቸው ሶ ከመጀመሪያው ኢኒኳሊቲ ምን እናገኛለን x greater than -1/2 ከሁለተኛው x greater than -2 ከሶስተኛው ደግሞ x greater than 0 እነዚህን ሶስቱንም ሳቲስፋይ ሊያደርግ የሚችል x ቫልዩ ደግሞ x ከ0 ከበለጠ ብቻ ነው so the domain of this logarithm ምን ይሆናል ማለት ነው Okay, domain of this logarithm is a set containing x that x is greater than 0. Okay, ከ0 የሚበልጥ x value ብቻ ነው ሶሉሽን ሊሆነን የሚችለው ስለዚህ በልጥ የሆነ ተማሪ a እና b ን ከምርጫው ያስወግዳል መልሱን የሚጠብቀው c እና d ውስጥ ነው ማለት ነው Okay, እንደዚህ አይነት ቴክኒኮች እንድትጠቀሙ እመክራለሁኝ so ወደ ፎርማል ፕሮሲጀሩ ስንሄድ ጥያቄው logarithm of 2x plus 1 minus logarithm of x plus 2 is equal to logarithm of x ነው okay difference ካለ በproperty of logarithm መሰረት ምንድነው የሚሆነው we take the ratio so ይሄ ምን ይሆናል logarithm of 2x plus 1 over x plus 2 is equal to logarithm of x እንደማለት ነው ሁለቱም ሌፍት እና ራይት ሳይድ ላይ ያሉት ሎጋሪዝሞች ቤዛቸው 10 ስለሆነ ምን እናደርጋለን we can directly take 2x plus 1 over x plus 2 is equals to x እንደማለት ነው ሁለቱ ሎጋሪዝሞች እኩል የሚሆኑት እነዚህ ኮንዲሽኖች ካሉ ነው ሶ ይሄንን ክሪስ ክሮስ እናደርጋለን ሶ ምን ይሆናል ማለት ነው 2x plus 1 is equals to x square plus 2x ይሆናል ማለት ነው collecting everything in one side ምን ይሰጠናል x square is equal to 1 ይሆናል x square 1 ነው ማለት x can be 1 or -1 ግን ዶሜናችን ውስጥ x ሊሆን የሚችለው የተሰጠው ሎጋሪዝም ዲፋይንድ እንዲሆን ምን x ምን መሆን አለበት ፖዚቲቭ መሆን አለበት ወይንም a number greater than 0 so plus or -1 መጣልን ማለት ሶሉሽናችን b ነው ማለት ሳይሆን due to the restriction on x የx ዋጋ ሊሆን የሚችለው 1 ብቻ ነው ማለት ነው x is equals to 1 ብቻ ነው ሶሉሽን ሴት የሚሆነው okay ሶሉሽን ሴት ብላችሁ የምትወስዱት 1ን ብቻ ነው -1ን ካስገባችሁ ሎጋሪዝሙ ዲፋይንድ አይሆንም ማለት ነው so የሶስተኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው d ነው ማለት ነው so ወደ አራተኛው ጥያቄ ጋር ስንመጣ የምናገኘው የሶሊድ ፊገር ጥያቄ ነው so ጥያቄው ምንድነው የሚለው a wooden sphere of radius 3 cm is drilled along its diameter by a metal driller the driller has a shape of right circular cylinder of radius 1 cm after the drilling in the volume of the remaining part of the sphere ይለናል Okay, so እዚህ አራተኛው ጥያቄ ውስጥ እንደምታዩት በስዕሉ እንደምታዩት የሆነ ስፌር አለ ያ ስፌር along its diameter drill ተደርጓል okay drill ሲደረግ ውስጡ ምን አይነት ሼፕ ነው የተፈጠረው circular cylinder ነው okay ተቆፍሮ ወይም ተበስቶ avoid የተደረገው ምን አይነት ፓርቱ ነው circular cylinder part ነው avoid የተደረገው drill ሲደረግ so drill ከተደረገ በኋላ የሚኖረው የኦብጀክቱ ቮሊዩም ምን ይሆናል ነው ጥያቄው so ከስፌሩ ላይ የምንቀንሰው ሲሊንደሩን ነው ማለት ነው so መልሳችንን ስንሰራ ምንድነው የምናደርገው the volume of the remaining object okay the volume of the object becomes the volume of sphere minus the volume of cylinder ነው የምናደርገው ምክንያቱም avoid የተደረገው cylindrical part ስለሆነ so the volume of sphere calculate ስናደርግ የምንጠቀመው ፎርሙላ 4/3 times pi r cube ነው okay this is the formula for the volume of a sphere and the volume of a cylinder is pi r square times h ነው የሚሆነው okay so ሁለቱ ሬዲየሶች ይለያያሉ ካፒታል r ያልኩት የስፌሩን ሬዲየስ ነው which is 3 cm
and small r is the radius of the cylinder, which is 1 centimeter. እነዚህ ተሰጥተውናል። ድሪል ሲደረግ ግን cylindrical ፓርቱ along its diameter ነው ድሪል የተደረገው ተብለናል። so h ብለን የምንወስደው the height of the cylinder becomes the diameter of the sphere, which is 6 centimeter. okay እንደዚህ ነው የምናደርገው። so ቀጥታ እነዚህን ሰብስቲቱት እናደርጋለን። 4/3 times pi times the radius of the sphere is 3 እሱን ኪዩብ እናደርጋለን minus pi times the square of the radius of the cylinder times the height of the cylinder. okay so ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው 4 pi over 3 times 27 minus 6 pi ይሆናል ማለት ነው። okay በ3 27ን በ3 9 ነው የሚሆነው በ3 1 ይሆናል። so 4 pi times 9 is 36 pi minus 6 pi ይሆናል። so this difference becomes 30 pi. okay so the volume of the remaining object ምን ይሆናል ማለት ነው 30 pi centimeter cube ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ የአራተኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው ሲ ነው ማለት ነው። ወይንም ኦንላይን ለምትፈተኑ ተፈታኞች ሲ ላይ መታችሁ ክሊክ ታደርጋላችሁ ማለት ነው። ኦኬ ወደ አምስተኛው ጥያቄ ስንመጣ የአብሶሉት ቫልዩ ኢኩዌሽን ጥያቄ ነው የምናገኘው። ሶ ጥያቄው ምንድነው የሚለው the absolute value of 3 minus 2x and the absolute value of x minus 6 እኩል የሚሆኑት x ምን ቢሆን ነው የሚል ጥያቄ ነው። so የምናደርገው ምንድነው one case can be or case 1 ልትሉት ትችላላችሁ 3 minus 2x ውስጡ ያሉት ቀጥታ ተመሳሳይ ሊሆኑ ይችላሉ። ሌላኛው ኬዝ ሊሆን የሚችለው okay the second case can be 3 minus 2x the negative of x it's not x minus 2 x minus 6 አርጉልኝ። okay እዚች ጋር x minus 2 ያልኩትን x minus 6 አርጉልኝ። so 3 minus 2x ሁለተኛው ኬዝ ላይ 3 minus 2x ከማጋ እኩል ሊሆን ይችላል the negative of x minus 6 ጋር the same ሊሆን ይችላል። okay so ሁለቱንም ኬዞች ሶልቭ እናደርግና የምናገኘውን x value ኦብዘርቭ እናደርጋለን። so case 1 ጋር ስንመጣ collecting like terms ምን ይሆናል 3 plus 6 is equal to x plus 2x I mean x plus 2x yeah so ይሄ ምን ይሰጠናል 9 is equals to 3x dividing both side by 3 ምን ይሆናል x 3 ይሆናል ማለት ነው። case 1 ላይ xን 3 እናገኛለን። case 2 ጋር ስንሄድ 3 minus 2x is equal to the negative of x plus 6 ይሆናል። now collecting like terms 3 minus 6 is equal to minus x plus 2x and this becomes minus 3 is equals to x. okay so case 2 ጋር ስንሄድ የx ዋጋ minus 3 ነው። case 1 ጋር የx ዋጋ 3 ነው። so ይሄ absolute value equation እውነት የሚሆነው x 3 እና minus 3 ሲሆን ነው። ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ። ኦኬ absolute value ውስጥ አስገብታችሁ ሁለቱም የተሰጠውን absolute value እውነት ያደርጋሉ ወይስ አያደርጉም የሚለውን ነገር substitute አድርጋችሁ ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ። so የአምስተኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው ሲ ነው። ሲን ክሊክ ታደርጋላችሁ። ኦኬ ወደ ስድስተኛው ጥያቄ ጋር ስንመጣ አሁንም የስታቲስቲክስ ጥያቄ እናገኛለን። እንደምታስታውሱት አንደኛው ጥያቄ ስታቲስቲክስ ጥያቄ ነበረ። ስድስተኛውም ጋር ስንመጣ ከስታቲስቲክስ ጋር የሚገናኝ ጥያቄ ነው ያለን። so ምንድነው የሚለው a school requires student to have an average score of at least 85 on 3 exam to be eligible for scholarship. እንግዲህ የሆነ ትምህርት ቤት አንድ ተማሪ ስኮላርሺፕ አፕላይ ለማድረግ minimum ወይንም the least mark 85 the least average mark 85 እንዲሆን አስቀምጧል። if a student score 80 and 90 on the first two exam አንድ ተማሪ 80 እና 90 ስኮር ቢያደርጉ የመጀመሪያውና ሁለተኛውን ፈተና so the inequality to represent the minimum score that the student need on the third exam is እንግዲህ ሶስተኛው ኤግዛም የተሰጠውን አቨሬጅ አቴን ለማድረግ ሶስተኛው ኤግዛም ምን መሆን አለበት የሚል ነው። ኦኬ ሶ
ሶ የተማሪ ሶስተኛው ስኮሩ ወሳኝ ነው ማለት ነው ሚኒማውን አቺቭ ለማድረግ ሶ ምንድነው የምናደርገው 80 plus 90 እነዚህ ስኮር ያደረጋቸው ናቸው plus some amount of mark divided by 3 ምክንያቱም ለሶስት ስለሆነ ምናካፍለው ሶስት ሰብጀክት ሲወስድ ለሶስት ስለሆነ ምናካፍለው so least mark or the minimum mark 85 መሆን አለበት ማለት greater than or equals to 85 መሆን አለበት ማለት ነው y 85 አሊያም bigger so x እዚህ inequality ላይ ዲፔንድ ያደርጋል ኦኬ ይሄንን inequality satisfy ሊያደርግ የሚችል third score ነው achieve ማድረግ ያለበት generally ስለ third score አላወራንም ግን ይሄንን ኮንዲሽን ሳቲስፋይ ሊያደርግ የሚችል third score achieve ማድረግ አለበት so ይሄንን ከምርጫችን ውስጥ ስንፈልገው ምርጫ ሲ ላይ እናገኛለን ማለት ነው so የስድስተኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው ሲ ነው ማለት ነው so ወደ ሰባተኛው ጥያቄ ጋር ስንመጣ የሪሌሽን ጥያቄ እናገኛለን ጥያቄው ምንድነው የሚለው which one of the following ordered pair is a solution to the inequality x less than y minus 2 okay የሆነ ሪሌሽን አለ ያ ሪሌሽን ምን አይነት ሪሌሽን ነው a set of ordered pair x, y where that ordered pair satisfy the condition x less than y minus 2 okay ይሄንን inequality የሚያሟላ ማንኛውም ordered pair የዚህ ሪሌሽን አባል ይሆናል ማለት ነው so ምርጫው ከተሰጡት ውስጥ የዚህን ሪሌሽን ኮንዲሽን የሚያሟላው ኦርደር ፔር የትኛው ነው ያ ማለት ኤን ብንወስድ በኤክስ ቦታ አንድን እናስገባለን በዋይ ቦታ ፎርን እናስገባለን ኦኬ 1 less than 4 minus 2 ምክንያቱም x less than y minus 2 ስለሚል ማለት ነው so ይሄ ማለት ምን ማለት ነው 1 is less than 2 እንደማለት ነው this is true ኦኬ ይሄ true ስለሆነ ኤ ላይ ያለው ኦርደር ፔር የሪሌሽናችን ሜምበር መሆን ይችላል ማለት ነው አውቶማቲካሊ ኦርደር ፔሩ ይወሰዳል ማለት ነው ሜምበር መሆን ይችላል ቢ ሲ እና ዲ ላይ ያሉትን ኦርደር ፔር ካያችሁ የተሰጠውን ኢኒኳሊቲ አያሟሉም therefore የሪሌሽኑ አባል መሆን አይችሉም ለምሳሌ ቢ ላይ ያለውን ብትወስዱ በኤክስ ቦታ 4 ነው የምታስገቡት በዋይ ቦታ ደግሞ 1 ነው የምታስገቡት ኦኬ 4 less than 1 minus 2 ማለት 4 is less than minus 1 እንደማለት ነው this is false ይሄ false ስለሆነ የሪሌሽናችን ሜምበር አይሆንም ማለት ነው በተመሳሳይ መልኩ ሲ እና ዲ ላይ ያሉትንም ብትተኳቸው ኢኒኳሊቲውን እውነት አያደርግም ኦኬ false ከሆነባችሁ የሪሌሽናችን ሜምበር አይሆንም ማለት ነው ሶ የሰባተኛው ጥያቄ በዚህ መልክ ይመለሳል Okay, ወደ ስምንተኛው ጥያቄ ጋር ስንመጣ what is the range of the function f of x is equal to x square plus 2x plus 3 ይለናል ይቺ ስምንተኛ ጥያቄ አስቀድሞ ቼክ ስላደረኩት ነው ኤረር ያለው ይመስለኛል ሬንጁን የተጠየቅነው so የf of x is equal to x square plus 2x plus 3 ሬንጅን ለማወቅ ይህ ፋንክሽን አፕዋርድ ፓራቦላ ስለሆነ ሬንጃችን የሚሆነው ከቨርቴክሱ ነው የሚጀምረው ኦኬ ቨርቴክሳችንን ካልኩሌት ማድረግ ከፈለጋችሁ vertex of a parabola is minus b over 2a, 4ac minus b square over 4a ኦኬ ይሄ ፎርሙላ የቨርቴክስ ፎርሙላ ነው abc ደግሞ አሉን a1 ነው b2 ነው c ደግሞ 3 ነው ኦኬ እነዚህ ኮኤፊሺየንቶች እዚች ጋር ያሉ ኮኤፊሺየንቶች የሚነግሩን የabc ነው ኦኬ ሶ ይሄንን ፎርሙላ ተከትለን ወይንም ይሄን ፎርሙላ ሰብስቲዩት ስናደርግ እዚህ ውስጥ ቨርቴክሳችን -1,2 ነው የሚሆነው ኦኬ አፕዋርድ ፓራቦላ ስለሆነ ሬንጅ ስንል የዋይ ዋጋ ነው የዋይ ዋጋ ከሁለት ይጀምራል ኦኬ ሬንጃችን ከሁለት ይጀምራል ኢንድ ፖይንቱን የምናገኘው እዚህ ባውንደሪ ላይ ነው ኦኬ ከ-2 እስከ 2 ስለሚል ፋንክሽን ውስጥ 2 እና -2ን ሰብስቲዩት እናደርጋለን ኦኬ f of 2 is 2 square plus 2 times 2 plus 3 ነው የሚሆነው
This means 4 plus 4 plus 3, it is 11. F of minus 2 in the mo calculate sinaderg, minus 2 square plus 2 times minus 2 plus 3 no mihono. This is 3. Okay, so maximum is 11 dress ይሄዳል. Okay, so ከሁለት እስከ 11 ነው የሚሆነው. Okay, the range of this quadratic is 2 up to 11. Okay, so የስምንተኛው ጥያቄ 2 up to 11 የሚል ስለሌለ ኮሬክሽን ይፈልጋል። በዚህ way ጥያቄው ትክክል ቢሆን በዚህ way ነው የምትሰሩት። Okay, ወደ ዘጠነኛው ጥያቄ ጋር ስንሄድ the variance of 20 observations is 5. If each observation is multiplied by 2, then what is the variance of the resulting observation ይለናል። እዚህ ዘጠነኛ ጥያቄ ውስጥ ስለ ስታቲስቲክስ ነው ጥያቄው። so እዚህ ጥያቄ ውስጥ detail each observation አልተሰጠንም፣ ግን ምንድነው የሚለው the variance of 20 observation is 5 ይለናል። there are 20 observations, variance 5 ነው። ምንድነው አሁን እዚህ ጋር የተደረገው each observation በሁለት ቢባዛ አዲሱ variance ምን ይሆናል? okay, so እዚህ ጋር ልናውቅ የሚገባው each observation by any constant ቢባዛ variation አይቀየርም። okay, variation and standard deviation አይቀየርም። የሚቀየረው ሚኑ ሊቀየር ይችላል by that constant ተባዝቶ ሌላም ነገር ሊቀየር ይችላል። variance ግን አይቀየርም ማለት ነው። ስለዚህ ጥያቄው አዲሱ variance ምን ያህል ነው የሚለው 5 ሆኖ ይቀጥላል ማለት ነው። ስለዚህ የዘጠነኛው ጥያቄ መልሳችን ዲ ነው የሚሆነው። ወደ 10ኛው ጥያቄ ጋር ስንሄድ the marks of 50 students is given below. እዚህ 10ኛው ጥያቄ ውስጥ የሆነ ማርክ በቴብል መልክ ተሰጥቶናል። ከ0 እስከ 10 ስኮር ያደረጉ 5 ተማሪዎች አሉ። ከ10 እስከ 20 8 አሉ። ከ20 እስከ 30 አናውቅም F1 ተብሏል። ከ30 እስከ 40 ስኮር ያደረጉ 10 ተማሪዎች፣ ከ40 እስከ 50 F2 ተብሎ ተሰጥቶናል። we don't know F2 ምንድነው አሁን እዚህ ጋር የሚለው if the median of the data is 26, medianu 26 ከሆነ what are the value of F1 and F2? okay, so ጠቅላላ እነዚህ ተማሪዎች 50 ናቸው። ያ ማለት እዚህ ሰከንድ ሮ ውስጥ ያሉት 5 8 F1 10 እና F2 ተደምሮ 50 መሆን አለበት። okay, so 5 plus 8 plus F1 plus 10 plus F2 50 መሆን አለበት። ይሄ ማለት F1 plus F2 plus ይሄ 13 ሲደመር 10 ስንት ነው የሚሆነው? 23 okay, 23 is equal to 50 ማለት ነው። so ይሄ ምን ይሰጠናል? F1 plus F2 27 ይሰጠናል ማለት ነው። ሁለቱ ፍሪኩዌንሲዎች ተደምረው 27 መሆን አለባቸው። ምናልባት ምርጫ ውስጥ ምንም ሳንሰራ F1 እና F2 ተደምረው 27 የሚሰጠንን እንፈልግ ካለን እያንዳንዱ ምርጫ ላይ 27 ሆኖ ስለተቀመጠ ሲስተማቲካሊ መመለስ አንችልም። ስለዚህ ቀጣይ ስራችንን እንሰራለን ማለት ነው። so ሌላው የተሰጠን ምንድነው? the median of the data is 26 ይለናል። እንግዲህ ሚዲያኑ 26 ነው ማለት the median class is here. 26 ማለት እዚህ ግሩፕ ውስጥ ነው። okay, ሰርድ ክላስ ውስጥ ነው። so ምን እናውቃለን? the formula for median of a grouped data ምንድነው? the median of a grouped data is equal to lower class boundary of the median class plus n over 2 minus the cumulative frequency before the median class over frequency of the class times interval ነው የሚሆነው። okay, አሁን BL median class ስለሚታወቅ the lower class boundary of the median class 20 ነው። okay, so medianaችን 26 ነው። this is equal to 20 plus n ማለት total number of observation ነው። ያ ማለት 50 ነው። 50 ለ2 ስናካፍል 25 ነው የሚሆነው። ማይነስ
cumulative frequency before the median class ማለት ከሶስተኛው ክላስ በፊት ያሉት ፍሪኩዌንሲዎች እነዚህ ናቸው 5 እና 8ን ደምረን እንቀንሳለን ያ ማለት ከ25 ላይ 13ን እንቀንሳለን ማለት ነው over frequency of the median class f1 ነው times I ማለት ደግሞ ክላስ ኢንተርቫል ነው ክላስ ኢንተርቫላችን 10 ነው ኦኬ ሶ ይሄንን rearrange ስናደርግ ከ26 ላይ 20 አንሱ 6 ነው የሚሆነው 6 is equal to 12 over f1 times 10 ነው የሚሆነው ኦኬ times 10 ነው የሚሆነው ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው f1 ኦኬ 6 times f1 is equals to 12 times 10 ወይንም 120 ይሆናል ማለት ነው so dividing both side by 6 f1 ማለት 120 ለ6 ስናካፍል የምናገኘው ሪዛልት ነው which is 20 እንግዲህ f1 20 ከሆነ f1 plus f2 እዚህ ላይ እዚህ ጋር f1 plus f2 27 ነው ተብለናል እንግዲህ f1ን 20 አግኝተናል f1 plus f2 27 ነው ማለት 20 plus f2 27 ይሆናል ማለት ነው so f2 7 ሆኖ እናገኘዋለን ማለት ነው ኦኬ so f1 እና f2 ምን ይሆናሉ ለሚለው መልሳችን የሚሆነው b ነው ማለት ነው ኦኬ ወደ 11ኛው ጥያቄ ጋር ስንሄድ የፕሮባቢሊቲ ጥያቄ እናገኛለን ምንድነው የሚለው Fatuma can solve 90% of the problems given on a book and Masfin can solve 70%. What is the probability that at least one of them will solve the problem selected at random from the book? እንግዲህ እዚህ 11ኛ ጥያቄ ውስጥ ፋጡማ መጽሐፉ ላይ ያሉትን ጥያቄዎች የመስራት ፕሮባቢሊቲዋ 90% ነው ወይም 0.9 ነው መስፍን ደግሞ 7% ነው ወይንም 0.7 ነው መጽሐፉ ላይ ያለውን ጥያቄ የመስራት ፕሮባቢሊቲው ኦኬ አሁን ጥያቄው ምንድነው what is the probability that at least one of them will solve the problem selected at random from the book እንግዲህ ቢያንስ አንዳቸው የመስራት ፕሮባቢሊቲያቸው ምን ይሆናል የሚል ነው እንግዲህ ይሄንን ፕሮባቢሊቲ ካልኩሌት ለማድረግ we need to put everything properly Fatuma can solve 90% of the problem ያ ማለት ጥያቄውን የመስራት ፕሮባቢሊቲዋ 90% ከሆነ 10% ጥያቄ ሉዝ የማድረግ ፕሮባቢሊቲ ይኖራታል ማለት ነው so ሶሉሽናችንን እንደዚህ አድርገን እንሰራለን the probability of losing the question by Fatuma okay Fatuma lose የማድረግ ፕሮባቢሊቲዋ 0.1 ነው ማለት ነው ምክንያቱም 90% የመስራት ፕሮባቢሊቲ ካላት 10% ነው ሉዝ የማድረግ ፕሮባቢሊቲዋ ኦኬ 0.1 ማለት 10% ሉዝ የማድረግ ፕሮባቢሊቲ ይኖራታል ማለት ነው similarly the probability of losing question by መስፍን ምን ይሆናል so መስፍን ሉዝ የማድረግ ፕሮባቢሊቲው 0.3 ነው የሚሆነው ያ ማለት 30% ሉዝ የማድረግ ፕሮባቢሊቲ አለው ማለት ነው so when they work together okay when they work together the probability of losing ምን ይሆናል the probability of losing by both the student ምን ይሆናል ማለት ነው 0.3 times 0.1 ይሆናል which is 0.03 ይሆናል ማለት ነው so ይሄ ምን ኢምፕላይ ያደርጋል ማለት ነው the probability of getting the answer by both ምን ይሆናል ማለት ነው so the probability of getting by both of the students ምን ይሆናል ማለት ነው 1 minus 0.03 ይሆናል ማለት ነው ወይ ፋጡማ ወይ መስፍን የማግኘት ፕሮባቢሊቲው 1 minus 0.03 ይሆናል ማለት ነው which is 0.97 ይሆናል ማለት ነው አብረው ሲሰሩ መልሱን የመመለስ ፕሮባቢሊቲያቸው 0.97 ይሆናል ስለዚህ የ11ኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው ዲ ነው ማለት ነው ኦኬ 12ኛው ጥያቄ what is the maximum value of the function
f of x is equal to x to the power of 4 minus 2x to the power of 2 on the interval minus 2 up to 1 ይለናል ኦኬ የሆነ ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ኦፍ ዲግሪ 4 ተሰጥቶናል ኦኬ ጥያቄው ምንድነው የዚህ ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ወይም የዚህ ፋንክሽን ማክሲመም ቫልዩ ስንት ነው ይሄን ፋንክሽን ኮንሲደር የምናደርገው ከ-2 እስከ 1 ባለው ኢንተርቫል ብቻ ነው ኦኬ ሶ ይሄን ጥያቄ ከመስራታችን በፊት ሁሉ ጊዜም የሆነ ፋንክሽን በሆነ ክሎዝድ ኢንተርቫል ውስጥ ካለ ያ ፋንክሽን ማክሲመም ወይንም ሚኒመም የሚኖረው at the critical point ወይንም at the end points of the interval ኦኬ ስለዚህ ሁለት ነገር ነው ቼክ የምናደርገው we will check the value of the function at the critical point and at the end points of the interval ያ ማለት at -2 እና at 1 ቼክ እናደርጋለን at the critical point ቼክ እናደርጋለን ማለት ነው so critical point እንዴት ነው ካልኩሌት የሚደረገው የፋንክሽኑን ዴሪቬቲቭ ለዜሮ ሶልቭ እናደርጋለን the derivative of the function is 4x cubed minus 4x ነው የሚሆነው ኦኬ ይሄንን ፋንክሽን ዴሪቬቲቭ ታደርጉ 4x cubed minus 4x ነው የሚሆነው ይሄን ለዜሮ ሶልቭ ማድረግ ማለት 4x ን የጋራ ብናወጣ ምን ይቀረናል x square minus 1 ይቀረናል ይሄንን ለዜሮ ሶልቭ እንደማድረግ ነው so this means 4x is equals to 0 or x square minus 1 is equals to 0 እንደማለት ነው this implies x is 0 or x square is equals to 1 x square 1 ነው ማለት x 1 ነው ወይንም minus 1 ነው ማለት ነው so the critical numbers are minus 1 0 and 1 ሶስት critical numberዎች አሉን ማለት ነው okay so እነዚህን critical numberዎችና end point of the intervalን substitute እናደርጋለን ማን ውስጥ ፋንክሽናችን ውስጥ so ፋንክሽን ውስጥ -1 ን substitute እናደርጋለን okay -1 ን substitute ስናደርግ f of -1 ማለት -1 the power of 4 minus 2 times -1 square ነው okay ይሄንን ካልኩሌት ስናደርግ የምናገኘው ሪዛልት -1 ነው okay f of 1 is 1 the power of 4 minus 2 times 1 square ይሄም -1 ነው f of 0 ን ካልኩሌት ካደረግን 0 ነው የሚሆነው okay ፋንክሽናችን at the critical numbers ይሄንን ይመስላል end point of the interval ደግሞ ቼክ እናድርግ okay end point of the interval ማለት -2 እና 1 ን substitute እናደርጋለን already at 1 እናውቃለን -2 ን substitute ስናደርግ ፋንክሽን ውስጥ f of -2 is equal to -2 the power of 4 minus 2 times -2 square ይሆናል this means 16 minus 2 times 4 ወይንም 16 minus 8 the result is 8 okay so አሁን ኮምፔር የምናደርገው ማንና ማን ነው -1 0 and 8 okay እነዚህን ቁጥሮች ኮምፔር ስናደርግ ማክሲመሙ 8 ነው okay so የተጠየቅነው ጥያቄ the maximum value of the function on the given interval ስንት ነው ለሚለው 8 ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ የ12ኛው ጥያቄ መልሳችን C ይሆናል ማለት ነው ወደ 13ኛው ጥያቄ ጋር ስንመጣ ምንድነው ያለን if 2 is less than or equals to f derivative of x and f derivative of x is less than or equals to 4 for all values of x then what is the value of f of 8 minus f of 2 okay so the value of f of 8 minus f of 2 between which numbers exist ያደርጋል ነው ጥያቄው so ምንድነው እዚህ ጋር የተሰጠን ነገር 2 is less than or equals to f derivative of x less than or equals to 4 for all x ይለናል okay for all x ይሄ እውነት ነው ተብሎ ተሰጥቷል so for all x ይሄ እውነት ከሆነ
የተጠየቅነው f of 8 minus f of 2 በምን ያህል ኢንተርቫል ውስጥ ይኖራል ነው okay so now let's take an integral in each side from 2 up to 8 okay እያንዳንዷን inequalityውን integration እንስራላት 2 up to 8 f derivative of x dx this is less than or equals to the integral from 2 up to 8 for dx okay ምንድነው ያደረኩት እዚህ ጋር የተሰጠውን ኢኒኳሊቲ እነዚህ continuous functions ስለሆኑ ኢንቲግሬሽን ሰራውላቸው okay so ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው the integral of 2 ምን ይሆናል 2x ይሆናል ይሄንን ኢንቲግራል ኢቫሉዌት እናደርጋለን from 2 up to 8 this is less than or equals to the integral of f derivative f of x ይሰጠናል okay ይሄንን from 2 up to 8 evaluate እናደርጋለን this is less than or equals to 4x this will be evaluated from 2 up to 8 okay so ይሄ ምን ይሆናል እቺን ፓርት እዚች ጋር ብቻ ያለችውን ፓርት 8 እና 2 substitute አድርገን ዲፈረንሱን እንሰራለን so ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው 2 times በx ቦታ 8 እና 2 አስገቡ 2 times 8 minus 2 ይሆናል ማለት ነው this is less than or equals to f of 8 minus f of 2 okay middle functionaችንንም 8 እና 2 substitute አድርገን ዲፈረንስ እንሰራለን this is less than or equals to 4 into በx ቦታ 8 እና 2 አስገብተን ዲፈረንስ እንሰራለን ማለት ነው so this becomes 2 times 6 is less than or equals to f of 8 minus f of 2 this is less than or equals to 4 times 6 ሆነ ማለት ነው so this becomes 12 less than or equals to f of 8 minus f of 2 this is less than or equals to 24 ያ ማለት ምንድነው ማለት ነው f of okay f of 8 minus f of 2 is between 12 and 24 ማለት ነው okay so በዚህ መልኩ ነው የ13ኛውን ጥያቄ የምንመልሰው ስለዚህ የ13ኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው ሲ ነው ማለት ነው ወደ 14ኛው ጥያቄ ጋር ስንሄድ ምን አለ the graph of y is equal to 5x to the power of 4 minus x to the power of 5 አለ okay the graph of this function has a point of inflection at what okay የዚህን function inflection point ነው የተጠየቅነው እንግዲህ critical point የምናገኘው በፈርስት ዴሪቬቲቭ ነው ፈርስት ዴሪቬቲቭን ለዜሮ ሶልቭ ስናደርግ ነው inflection point ደግሞ የምናገኘው second derivative ለዜሮ ሶልቭ አድርገን ነው okay so እንግዲህ እዚህ ጋር ስንመጣ ፋንክሽናችን f of x okay f of x is equal to 5x to the power of 4 minus x to the power of 5 ነው so ይሄንን ፋንክሽን ዴሪቬት ስናደርግ የምናገኘው 20x cube minus 5x to the power of 4 ነው okay ይሄንን second derivative ደግሞ ስንሰራለት second derivative of this 60x square minus 20x cube ይሆናል okay ይሄንን second derivative ለዜሮ ሶልቭ ስናደርግ ምን ሶልቭ ያደረግን ነው 60x square minus 20x cube ለዜሮ ሶልቭ ማድረግ ማለት ነው so this means 20x square ቢወጣ ውስጡ ምን ይቀራል 3 minus x ይቀራል this is equals to 0 means x is 0 or x is 3 okay x 0 ይሆናል ወይንም x 3 ይሆናል ማለት ነው so አሁን ፋንክሽናችን around 0 sign change አያሳይም okay you can check by taking numbers -1 and 1 sign change አያሳይም ያ ማለት inflection point at 0 አይኖረውም ማለት ነው so the only case inflection point የሚኖረን at 3 ነው okay so x 3 ከሆነ
y ደግሞ ምን ይሆናል የሚለውን ነገር ሰብስቲዩት አድርጋችሁ ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ so x is equals to 3 ብቻ ኢንፍሌክሽን ፖይንት ይሰጠናል ያ ማለት f of 3 ካልኩሌት ማድረግ ትችላላችሁ f of 3 is 5 times 3 the power of 4 minus 3 the power of 5 ነው የሚሆነው so ይሄ ማለት 5 times 81 ማለት ነው minus 3 the power of 5 ማለት 243 ነው የሚሆነው ኦኬ ይሄንን ዲፈረንስ ካልኩሌት ስታደርጉ 162 አካባቢ ይሆናል therefore the inflection point for this function is 0.3,162 ይሆናል ማለት ነው ኦኬ so የ14ኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው ዲ ነው ማለት ነው ወደ 15ኛው ጥያቄ ጋር ስንሄድ if f of x is 2 plus absolute value of x minus 3 for all x okay የሆነ function ተሰጥቶናል absolute value function ምንድነው የተጠየቅነው what is the value of the derivative of this function at 3 okay so ይሄንን function እንዴት rewrite እናደርገዋለን f of x is equals to 2 plus absolute value of x minus 3 ማለት in the radical x minus 3 the whole square ማለት ነው okay so እንደዚህ አድርገን መጻፍ ያስፈልገናል ማለት ነው so የዚህን function derivative ስንሰራ the derivative of this function is equal to the derivative of 2 plus square root of x minus 3 the whole square ይሆናል ማለት ነው so የዚህ derivative ምን ይሆናል the derivative of a constant is 0 የማንን derivative እንሰራለን ማለት ነው the derivative of x minus 3 the whole square እንሰራለን ማለት ነው የዚህን derivative ስንሰራ okay የዚህን derivative ስንሰራ የምናገኘው x minus 3 over absolute value of x minus 3 ነው የሚሆነው እዚች ጋር የምንጠቀመው the concept of derivative of radical ነው okay so f derivative ምን ሆነ ማለት ነው the derivative of this function ምን ሆነ ማለት ነው x minus 3 over absolute value of x minus 3 ሆነ ማለት ነው የዚህን derivative at 3 evaluate እናደርግ ካልን ምን ይሆናል 0 over 0 ይሆናል which is undefined this does not exist so the derivative of this function at 3 does not exist ነው ምንለው ማለት ነው ስለዚህ የ15ኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው ዲ ነው ማለት ነው okay number 16 which one of the following sequence is a null ይላናል አንድ sequence null sequence ነው የሚባለው ሊሚቱ 0 ሲሆን ነው so ከምርጫ ውስጥ ሊሚቱ 0 የሆነ sequence የትኛው ነው ብሎ እንደመጠየቅ ነው okay so ወደ a ጋር ስንሄድ a ውስጥ ያለው sequence ምን አይነት sequence ነው ብለን ስናይ n over n plus 1 the first term 1 over 2 ነው okay n 1 ብታደርጉ 1 over 2 ይሆናል second term 2 over 3 ነው third term 3 over 4 እያለ ሊሚቱ ወደ 1 approach ያደርጋል okay the limit of n over n plus 1 as n approaches to infinity ወደ 1 ነው የሚሆነው okay ስለዚህ a ላይ ያለው null sequence አይደለም ማለት ነው ሊሚቱ 0 ስላልሆነ b ላይ ያለውን ካየን okay b ላይ ያለውን ካየን cos n over n ምንድነው ለሚለው basically cos is between -1 and 1 okay so over n ብናደርግ where n is positive ይሄ ምን ይሆናል በሁለት ነገሮች መካከል ያለ ነው ማለት ነው so ይሄ the limit of -1 over n as n approaches to infinity is less than or equals to the limit of cos n over n as n approaches to infinity this is less than or equals to the limit of 1 over n as n approaches to infinity okay so እዚች ጋር observe ልናደርግ የሚገባው ነገር the limit of -1 over n as n approaches to infinity 0 ነው okay on the right side ያለውንም ካየን 1 over n the limit as n approaches to infinity 0 ነው ስለዚህ ይሄ ሊሚት cosine of n over n as n approaches to infinity between 0 and 0 ነው ማለት the limit of
cos n over n as n approaches to infinity 0 ነው ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ b ላይ ያለው ሲኩዌንስ ሊሚቱ ወደ 0 አፕሮች ያደርጋል ኦኬ ሲኩዌንሱ ወደ 0 ኮንቨርጅ የሚያደርግ ሲኩዌንስ ነው ስለዚህ b ላይ ያለው ሲኩዌንስ ነል ሲኩዌንስ ነው ማለት ነው ይሄንን እንደዚህ ብለን መመለስ እንችላለን እስኪ c ላይ ያለው ለምንድነው ነል የማይሆነው ብለን ካየን c ላይ ያለውን ካያችሁ ይሄንን the limit of 1 minus 1 over n as n approaches to infinity ይሄ ምንድነው የሚሆነው the whole this term ወደ 0 approach ስለሚያደርግ የዚህ ሊሚት ወደ 1 approach ያደርጋል ስለዚህ c ላይ ያለውም ነል አይደለም ማለት ነው d ላይ ያለውንም ካየን እንደዚህ ሪራይት ልናደርገው እንችላለን n times sin of 1 over n ማለት ምን ማለት ነው sin 1 over n over 1 over n ማለት ነው okay የዚህን ሊሚት ስንሰራ the limit of this as n approaches to infinity 1 ነው የሚሆነው okay a c እና d ላይ ያሉትን ሲኩዌንሶች ካየን ሊሚታቸው 1 ነው ስለዚህ ነል አይደሉም ማለት ነው so የ16ኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው b ነው ማለት ነው ወደ 17ኛው ጥያቄ ጋር ስንሄድ if the radius r of a sphere is increasing at a rate of 2 cm per minute then the rate of change of the volume when r is equals to 1 cm is how much እንግዲህ የሆነ spherical object አለ the radius of this spherical object በሚኒት 2 cm እያደገ ነው እንግዲህ በሚኒት 2 cm የሚያድግ ከሆነ volume at what rate increase ያደርጋል when r is 1 የሚል ጥያቄ ነው okay so in ጥያቄ ለመመለስ የመጀመሪያው ስራችን volume of a sphere 4 over 3 pi r cube መሆኑን understand ማድረግ ያስፈልጋል ሌላኛው ደግሞ dr by dt ምን ተሰጥቶናል 2 cm per minute ተሰጥቶናል እንግዲህ radius as a function of t expressed ተደርጓል ማለት ነው so volume as a function of t ምን ይሆናል ማለት ነው 4 over 3 pi r of t the whole cube ነው የሚሆነው ስለዚህ አሁን የምንሰራው ዴሪቬቲቭ ምን አይነት ዴሪቬቲቭ ይሆናል ማለት ነው dv by dt is equals to dv by dr times dr by dt ነው የሚሆነው ምክንያቱም volume a composition of radius and t ስለሆነ so አሁን የምንፈልገው the rate of change of the volume through time ምን ይሆናል ነው እንግዲህ dv by dr ምንድነው v ማለት 4 over 3 pi r cube ስለሆነ dv by dr ምን ይሆናል ማለት ነው d by dr of 4 over 3 pi r cube ይሆናል ማለት ነው so ይሄ ምን ይሆናል 4 pi over 3 constant ስለሆነ ይወጣል we take d by dr of r cube okay so ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው 4 pi over 3 times 3r square ይሆናል ማለት ነው this is the same as 4 pi r square ይሆናል okay ስለዚህ እዚህ ጋር እንመጣና እዚች ጋር እንመጣና በdv by dr ቦታ 4 pi r square እናስገባለን so ይሄ ምን ይሰጠናል dv by dt is equal to 4 pi r square times dr by dt okay the rate of change of the radius through time ደግሞ 2 cm per minute ተብሎ ተሰጥቶናል እዚች ጋር 2 cm per minute እናስገባለን 4 pi r 1 cm ሲሆን ነው የተባልነው በr ቦታ 1 እናስገባለን times dr by dt which is 2 cm per minute okay so ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው 8 pi centimeter per minute ይሆናል ማለት ነው this is the rate of change of the volume of the sphere when the radius is 1 okay ስለዚህ የ17ኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው b ነው ማለት ነው ወደ 18ኛው ጥያቄ ጋር ስንሄድ what is the number that satisfies the Rolle's theorem f of x
is equal to x square minus 3x plus 1 on the interval 0 up to 3. Okay? እዚህ 18ኛ ጥያቄ ውስጥ የተጠየቅነው ለዚህ ፋንክሽን ሮልስ ቴረምን ሳቲስፋይ የሚያደርግ ነምበር ማን ነው? ኦኬ ሶ ለማስታወስ ያህል ሮልስ ቴረም ምንድነው የሚለን if f is continuous on the interval AB and differentiable on the open interval AB such that f of A and f of B are the same. እንግዲህ ሮልስ ቴረምን አፕላይ ለማድረግ ፋንክሽኑ on the closed interval AB continuous መሆን አለበት, on the open interval AB differentiable መሆን አለበት. The other thing, the function should be the same on the endpoints of the interval f of A እና f of B ማሟላት ከቻለ ምን ይለናል? There is a number C in the interval AB such that f derivative at C is 0 ይለናል። Okay, so የመጀመሪያው ስራችን የተሰጠው function on the endpoints of the interval the same ነው ወይ? the same ካልሆነ ሮልስ ቴረምን አፕላይ እናደርግም። ስለዚህ አሁን ምን ቼክ እናደርጋለን ማለት ነው? f at 0 እና f at 3 the same መሆኑን ቼክ ማድረግ ያስፈልጋል። ኦኬ ፋንክሽን ውስጥ በኤክስ ቦታ 0 ስናስገባ 1 ነው። በኤክስ ቦታ 3 ስናስገባ 1 ነው። ኦኬ ስለዚህ አፕላይ ማድረግ ይቻላል። ሌላኛው ነገር ኤኒ ኳድራቲክ ኮንቲኒየስ ነው፣ ዲፈረንሺየብል ነው። ስለዚህ ችግር የለውም። ሶ ምንድነው የምናደርገው? ፈርስት ዴሪቬቲቭን ለዜሮ ሶልቭ ስናደርግ የምናገኘውን ነምበር እንፈልጋለን ማለት ነው። So functionation f of x is equals to x square minus 3x plus 1 ነው። የዚህን ዴሪቬቲቭ ስንሰራ the derivative of this one is 2x minus 3. Okay, ስለዚህ ምንድነው የምንፈልገው? f derivative at c 0 የሚሰጠንን ያንን c ቫልዩ እንፈልጋለን። ምን ማለት ነው? ዴሪቬቲቭ ውስጥ c እናስገባለን 2c minus 3 ይሆናል። ይሄን ለዜሮ ሶልቭ ስናደርግ የምናገኘው c ቫልዩ ሮልስ ቴረምን ሳቲስፋይ ያደርጋል ማለት ነው። so 2c is equals to 3 dividing both side by 2 c ምን ይሆናል? 3/2 ይሆናል ማለት ነው። እዚህ ጥያቄ ላይ እናንተ ሮልስ ቴረም ዴፊኒሽኑን ባታስታውሱ ችግር የለውም። ፋንክሽኑ ኮንቲኒየስ መሆን አለበት፣ on the interval differentiable መሆን አለበት ምናምን የሚለውን ነገር ብንረሳ ችግር የለውም። ግን ትልቁ ቁም ነገር የቱ ጋር ነው ያለው? ዴሪቬቲቫችንን at a certain number c ሶልቭ ስናደርግ የምናገኘው c ቫልዩ ነው ሜንሊ የምንፈልገው። ኦኬ ስለዚህ አትሊስት እሷ መታወቅ ይኖርባታል። ስለዚህ የ18ኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው ቢ ነው ማለት ነው። ኦኬ ወደ 19ኛው ጥያቄ ጋር ስንመጣ የአፕሊኬሽን ኦፍ ኢንቲግሬሽን ጥያቄ ነው የምናገኘው። so ምንድነው የሚለው? what is the area of the region bounded by y is equals to 0 and the graph of f of x is equal to 4 minus x square on the interval -1 up to 1. okay so እዚህ ግራፍ ውስጥ የሆነ ዳውንዋርድ ፓራቦላ አለ። ያንን ዳውንዋርድ ፓራቦላ ከ-1 እስከ 1 ባለው ኢንተርቫል ውስጥ ብቻ ነው የምንፈልገው። okay so area of a region bounded by y is equals to 0 ያ ማለት በኤክስ አክሲስ እና በተሰጠው ግራፍ መካከል ኦኬ ራፍሊ እንደዚህ ሊሆን ይችላል። ከ-1 እስከ 1 ያለውን ሪጅን እንደዚህ ሼድ ልናደርገው እንችላለን። ሶ በዛ ኢንተርቫል ውስጥ ያለው ኤሪያ ምን ይሆናል ነው? so the area of this region becomes from -1 up to 1 f of x dx ይሆናል ማለት ነው። okay in this case f of x ማን ነው? 4 minus x square ነው። okay so የዚህን ኢንቲግራል ኢቫሉዌት እናደርጋለን። so this is the same as the integral of 4 is 4x የx square integration ደግሞ x cube over 3 ነው። okay ይሄንን ሪዘልት between -1 and 1
ኢቫሉዌት እናደርጋለን okay 1 and directly substitute እናደርግ 4 times 1 is 4 minus 1 cube over 3 which is 1 over 3 minus 1 and ስንከት ደግሞ 4 times minus 1 minus of minus 1 cube is minus 1 over 3 ሆናል ማለት ነው so this means 4 minus 1 over 3 okay እቺን ኔጌቲቭ ዲስትሪቢዩት እናደርጋለን okay minus 4 plus 1 over 3 ሆናል ማለት ነው so ይሄ ምን ይሰጠናል 4 minus 1 over 3 plus 4 minus 1 over 3 ሆናል ማለት ነው so this is the same as 8 minus 2 over 3 which is 22 over 3 okay so the area of the region bounded by y is equals to 0 in the graph 4 minus x square ምን ይሆናል ማለት ነው 22 over 3 ሆናል ማለት ነው ስለዚህ የ19ኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው ሲ ነው ማለት ነው ወደ 20ኛው ጥያቄ ጋር ስንሄድ arithmetic sequence እናገኛለን what is the seventh term of an arithmetic sequence whose third term is minus 4 and common difference is 5 okay እዚህ ጥያቄ ውስጥ ምን ተሰጥቶናል የሆነ arithmetic sequence አለ third term say a3 minus 4 ነው common difference ደግሞ 5 ነው okay እነዚህን ይዘን ምንድነው የተጠየቅነው seventh term ምን ይሆናል ነው okay so seventh term ለማወቅ first term ማወቅ ያስፈልጋል we know that the nth term of an arithmetic sequence is same as the first term plus n minus 1 times the common difference okay አሁን nን 3 ብናደርግ third term ይሆናል ማለት ነው the third term is equals to the first term plus 3 minus 1 is 2 times d okay the third term is minus 4 is equal to the first term plus 2 times the common difference which is 5 so minus 4 is equals to a1 plus 10 ይሆናል so this implies a1 is minus 4 minus 10 which is minus 14 እንግዲህ first term the arithmetic sequence ውስጥ first term minus 14 ነው common difference already ተሰጥቶናል ስለዚህ seventh termችን ምን ይሆናል the seventh term is the first term plus 7 minus 1 times the common difference so first term is minus 14 plus 6 times the common difference so ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው minus 14 plus 30 the result is positive 16 ስለዚህ እዚህ arithmetic sequence ውስጥ ሰባተኛው ተርም 16 ነው ማለት ነው ስለዚህ ምርጫ ውስጥ ኤ ጋር ሄደን ክሊክ እናደርጋለን ማለት ነው ወደ 21ኛው ጥያቄ ጋር ስንሄድ ምንድነው የሚለው a factory that produces electric cable had sales per 1 million the first day during each successive days the sales increased by 10,000 every day what is the total sales of the factory in the first 10 days ይለናል እንግዲህ እዚህ 21ኛው ጥያቄ ውስጥ የሆነ ፋክተሪ አለ ምንድነው የሚሰራው ኤሌክትሪክ ኬብል ይሰራል እና first day ላይ 1 ሚሊዮን ሽያጭ አከናውኗል then each successive days በምን ያህል ይጨምራል በ10000 ብር ይጨምራል ማለት ነው ሴልሱ በ10000 ይጨምራል so roughly first day ላይ ያገኘውን 1 ሚሊዮን እንጻፈው each successive days 10,000 ብር ተጨማሪ ሴልስ ያከናውናል ማለት there is a constant difference between each consecutive days ያ ማለት arithmetic sequence ይኖረናል ማለት ነው so this difference is 10,000 okay the difference between each successive days 10,000 ስለሚል common difference 10,000 አለን first day ላይ 1 million sales አለን then የተጠየቀው the total sales of the factory in the first 10 days ያ ማለት the sum of the amount of money in the first 10 days ምን ይሆናል ይሄንን ነው የምንፈልገው so ይሄን ጥያቄ ለመመለስ ምን ማወቅ ያስፈልጋል
the sum of the n's terms of an arithmetic sequence is n over 2 times the first term plus n minus 1 times the common difference. Okay, so n 10 ማድረግ ነው. The sales in the first 10 days is equals to 10 over 2 into 2 times the sales on the first day plus n is 10 minus 1 is 9 times the common difference. Okay, so in simple calculations through ይሄንን ካልኩሌት ስታደርጉ ይሄንን ካልኩሌት ሳደርግ የሰጠኝ 10,450,000 ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ ይህ ቁጥር የሚነግረን ይህ ፋክተሪ በተከታታይ 10 ቀን ያገኘው ወይንም የሸጠው አማውንት ኦፍ ብር ነው ማለት ነው። ስለዚህ 21ኛው ጥያቄ መልሳችን የሚሆነው ዲ ነው።